Chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a otro nuevo canal. A otro video bueno, no sé cómo sea. Bueno, como estoy jugando MMV, pero no sé qué hacer. Me tocó como inocente, bueno, creo. Bueno, sí me tocó. Estaba haciendo el doble salto, pero no me hace. Ay, no más. Bueno, sigamos nuestro camino porque no quiero ganar de morir. Como siempre lo hago. Ahora no voy a estar gritando. Uy, no. Yo creo que sí. Bueno, no. ¿Será que yo me subo para arriba? Ahí está. Bueno, quítate. Por favor, ¿te puedes quitar? Ahora sí, te puedes quitar. Ay, no. Yo creo que es el pinchero. Ay, no, es la misma. Uy. Es la misma. Uy, no, yo creo que viene para acá porque ahí tienen como lagún. Espera, voy a esperarla. Bueno, como... Ay, se hizo invisible. Bueno, ¿dónde está? ¿Dónde está la lagún? No creo que no esté aquí. ¿Ves? Bueno, pues comencemos la otra ronda. ¿Ahora qué me va a tocar? Seguro que inocente. Ay, no. Ya estoy harta. Bueno, ahora me dejo. O si no, por acá. Me salió. Bueno, yo creo que el doble salto nos... Ay, yo creo que... Bueno, aquí está una suscriptora. Hola, saluda. Es una suscriptora. Ay, Dios mío, yo quiero lagún, por favor. Muy grosero. Ay, Dios mío. Quítate, por favor. Yo no sé derrotar esa cosa. No puede ser. No, ¿dónde está? Ay, ¿qué es eso? ¿Es invisible o qué? Por favor, ayúdame. Ay, Dios mío, yo no sé derrotar esa cosa. Me tocó saltar. Ay, Dios mío. Voy a acelerar el ladito y listo. Bueno, yo creo que está perfecto. Solo tiene la... Como aquí está una suscriptora mía, pero está muy tiesa, ¿no? Y el otro, el camper así. Ay, no. Ojalá que me toque. Bueno, no sé. ¿Qué es lo otro? Ay, ese que es acá. A ver, ¿puedo moverme? ¿Dónde estoy? Ay. ¿Por qué no está en la partida? Ya no está en la partida. Y yo estoy como ¿por qué estoy girando? Ahí está, no me tocó inocente, bueno, me tocó decir eso. Bueno, ahora vamos a tener, bueno, como me están respondiendo porque, ay no, no me maten, por favor, no me maten. No me maten, soy muy tierna, por favor. Bueno, ganamos, pero alguien, bueno, no sé, a la otra partida. Bueno, aquí, bueno, me tocó y no sé. Ay, me tocó Chel. What? Y aquí dice que está en la oficina. ¿Será la oficina para en el teléfono? Ay, Dios mío, tengo miedo.
Dios mío, no quiero morir, por favor. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Mover. Ay, aquí está. Quítate. Y estos mugrosos están abrazándose y guácala. A ver quién me toca. A ver. Ahí está el lago. No, ya lo tomaron. Bueno, ay, ya comenzaron, ¿no? Y no sé. Yo creo que no me voy a meter el lago porque siempre me muero de primeras. Uy, no. Qué pereza. Me voy a poner por acá para agarrar lago. Por favor, no me maten. Dice pu. Oh, Dios mío, mató a mi suscriptora. Te felicito. Que me va a tocar porque están enviando. Uy, no, otra vez. Risas. Ven. ¿Qué? Bueno, no sé, no voy a escribir porque no me gusta. No me gusta que vas a escribir.